Maka watée tapeugah ka kheun meumandum, lôn kheun lôn simpulkan UPA, uram ujong peungeuet Aceh, kai peungeuet nyoe. Bahkan uroe nyoe oleh pemerintah Pak Jokowi, tinggai lam DPR, tinggai lam jabatan, peugah lé tanyan. Ya. Begitu habéh masa ka peugah lom. Nyoe kamoe bendera nyoe MoU gohlom seuleusai. Ban ka teungoh mangat-mangat cok péng gaji peulahn-peulin, aspirasi dan sebagainya, hana peugah lé. Ya. Nyoe uroe teuk ka habéh lam DPR kan, boh DPRA, DPR. Rasa keudroe. Sehingga uroe nyoe bak tapeugah le geuh taiem. Lagée lôn tapi lôn peugah dari beureukat, man pernah itakak di Keumala di mimbar lé. Oh, na pernah ipon. Alah. Pakai ipon ka dalam peugah nyan. Le peue tapeugah? Oh, le nyang meugah nyan. Iya. Watée Keumala nyan keuh meunan. Jadi nyoe ka hék lôn peugah masalah-masalah nyan dari perjuangan pun. Ya. Dari perjuangan tapeugah, tapeugah, tapeugah dari beureuji sampai uroe nyoe. Ha, sampai lôn peugah UPA, uram ujong peungeuet Aceh, kon kai peungeuet lom uroe nyoe. Barokon tapeugah deungon na perdamaian MoU, ka lahé partai-partai politik. Oh, nyan, nyan, betul, betul. Ka. Nyan dari, jadi setelah sekian lama ka terjadi perdamaian antara GAM ngon RI uroe nyoe, lebih kurang 17 thon. Lebih kurang. Ha, kan? Nyan nanya MoU Helsinki. Menurut droeneuh kalian uroe nyoe? Ya. Ya, menurut droeneuh kalian. Cukup penting nak peugah nyan. Tapeurunoe ureuëng, tapeurunoe bansa Aceh. Ya. Nah. Apa yang kamu rasa uroe nyoe? Ya. Makanya ilôn nyoe lôn peugah kan. Ka hék that lôn peugah tadi. Mungkin ngon ureuëng tuha-tuha peugah laén ka hék that sabab ka abéh tarasa. Ya. Idrop ka lheueh, 66 droe lam Polres. Nah, ka lheueh. Okey. Masa darurat kedua, darurat militer kedua. Nah, ka lheueh. Lheueh macam-macam ka lheueh talewati, ka lheueh tarasakan. Lheueh nyoe, nyoe keu nyoe teujadi. Bak takira-kira barokon geutanyoe prang tam tum sinoe sideh, takira nyoe peujuangan untuk merdeka. Ka lheueh peulahn-peulin geubri lé Allah musibah tsunami. Ha, ka lom musibah. Konflik gohlom habéh, tsunami ka geubri lé Allah. Mungkin lewat tsunami nyan saboh hikmah untuk geubri Aceh beuseuleusoe beujroh. Nyata jih oleh aktor-aktor politik. Hana niet nyang ikhlas, nyang baik. Seubeuna jih, watée uroe nyan langsung Sekjen PBB ditreun Kofi Annan, nyan watée uroe nyan paih tsunami. Ya. Seubeuna jih treun Kofi Annan keunoe, ikeuneuk jak eu seubeuna jih pakiban konflik nanggroe Aceh. Seubeuna jih. Seukiranya watée geutanyoe ureuëng Aceh watée nyan tapeugah, tajak keudeh bak Kofi Annan Sekjen PBB watée nyan, tapeugah deurita hal teuntang tanyoe. Mungkin watée nyan ka diteurimong menjadi saboh bahan untuk dipeuék u Mahkamah Internasional PBB. Jadi oleh aktor politik ureuëng nyan sinoe di Aceh, para pengkhianat-pengkhianat perjuangan, jipeugah, "Ureuëng droen bék neujak lé keudeh Banda Aceh, bék neujak. Bék peugah sapeue-sapeue lé ureuëng nyoe. Karena masalah Aceh ka selesai." Nah, dengan perdamaian MoU, rupa jih perdamaian MoU nyan gob mita péng cuma padub-padub droe oknum sagai. Proyek. Makajih watée lôn peugah teumasok di Keumala, teumasok watée lôn jak dakwah di Tangsi uroe nyan, di Pulo Sonong, Paya Guci. Ha, lôn ka meudawa Teungku bék neupeugah-peugah lé keunan. Lôn peugah cit. Sabab hai tatheun nyoe. Nyang tapeugah barokon kon lagée nyang tapeubuet, oleh nyang pada hasil jih nyoe teujadi. Ya. Nah, jadi watée lheueh ka teujadi perdamaian MoU Helsinki, ka kheueh kon lé lagée tapeugah mandum. Memang watée phon ide-ide, watée tadeungoe phon gét. Ha, naskah MoU nyang ka ipeugét lam buku ijo nyan, gét, gét, gét. Ha, watée taeu, tapi keunyataan jih ka kon mandum. Maka watée tapeugah ka kon mandum, lôn kheun lôn simpulkan UPA, uram ujong peungeuet Aceh, kai peungeuet nyoe. Bahkan uroe nyoe oleh pemerintah Pak Jokowi beurasa, siribée leubeh kanun di Indonesia nyoe nyang ka dihapuskan oleh pemerintah Jokowi. Memang itu hak pemerintah. Nyan bicara Aceh, ha? Indonesia. Secara global Indonesia. Ha, lôn yakin bahkan na padub-padub boh poin dalam butet MoU, lôn that ka tampoh. Bukan tapeugah MoU, kon uram ujong peungeuet Aceh. Nyang ka tapeugah beureukan 70, 54 duek dah. Nah. Peue na? Kan nyan hana roh lam radar nyan. Nyoe nyang ka sering dibicarakan oleh masalah bendera. Bendera apa? Masalah bendera meunan cit. Oleh Indonesia ka ipeugah. Sigohlom na regulasi, ipeugah lé Menkumham nyan, Yusril Ihza Mahendra. Ha? Jangan coba-coba peuék bendera bintang buleuen sigohlom ada regulasi. Regulasi nyan peue perubahan? Ya. Mana perubahan nyan? Apakah bintang dihilangkan atau bulan dihilangkan atau garis-garis hitam dihilangkan? Pokok jih salah satu logo nyang na bak buleuen bintang buleuen nyan beuna tapeugadôh. Nah, nyan baru oleh Indonesia diakui masalah bendera. Maka nyang peugah-peugah bendera nyan ureuëng peungeut Aceh nyan na kepentingan kelompok tertentu. Ka. Khusus nyoe saboh kelompok tertentu nyang peugah ureuëng nyan geuperjuangkan bendera. Lôn secara akai dan secara bansa Aceh nyang hana lôn tundok keupada ureuëng nyan. Lôn hana lôn teurimong. Meuseu oleh saboh parlok nyoe peugah. Nyan hasil perjuangan kamoe uroe nyoe. Nah, ka disahkan bendera perjuangan Aceh Merdeka uroe nyoe. Lôn hana teurimong. Sabab teuh lôn kon ureuëng PA. Jadi sama dengan nyang kon ureuëng PA, nyan kon bendera jih nyang jiduek di Aceh. Keunoe nyan kon ureuëng Aceh. Oleh awak Golkar, ureuëng Aceh duek ureuëng Golkar. Sama dengan nyan kon ureuëng Aceh. Sabab kon perjuangan ureuëng nyan. Maka jih, meunyoe ureuëng perjuangan bendera nyan oleh saboh parlok Aceh nyan sungguh bohong. Tak mungkin terjadi. Toh, bertabrakan dengan hukum Indonesia. Oleh Menkumham Republik Indonesia kapan pun diputuskan, sebelum ada regulasi, nyan bulan bintang tak bisa dinaikkan kapan pun. Tetapi begitu ada regulasi, nyan jeuet. Contoh, baroesa. Watée ban lheueh di DPR periode nyang ka lheueh nyan, nyang ka abéh masa. Daerah nyang keuluwa ribée keuneuk meusut lôn nyan RPNA. Nyan padub ploh goe calling down, calling down, calling down, calling down bahas masalah bendera. Kon nyoe kan? Padub na triliun péng Aceh habéh na meusaboh untuk nyan. Begitu ka beuleumat-leumat, tinggai lam DPR, tinggai lam jabatan, peugah lé nyan. Ya. Begitu habéh masa ka peugah lom. Nyoe kamoe bendera nyoe MoU gohlom seuleusai. Ban ka teungoh mangat-mangat, mangat-mangat cok péng gaji peulahn-peulin, aspirasi dan sebagainya, hana peugah lé. Nyoe uroe teuk ka abéh lam DPR kan, boh DPRA, DPRK. Ka abéh peugah. Peugah nyan lom. Ya. Nyan ngem. Berarti na cit nyang ka maté. Ya. Cuma lam laén na peugah lembaga ulèe nanggroe, tanyong kana. Ada partai lokal. Ya. Tapi yang disayangkan meunoe, seharusnya wali nanggroe, lembaga wali nanggroe dan wali nanggroe nyoe, gobnyan punya wewenang dan hak untuk mempersatukan ubena partai nyang na di Aceh nyoe untuk geuperjuangkan peue-peue yang memang terkendala dalam MoU nyan. Sebenarnya jih lagèe nyan. Ya. Bicara nyoe di wali nanggroe nyoe bicara PA tok. Ya, duek untuk bela saboh krop mantong. Hana, sebenarnya jih lagèe nyan. Wali nanggroe. Ha, ka beutôi. Ya. Lembaga negeri adalah lembaga mengislahkan umat, khususnya bangsa Aceh. Jadi, hei mandum partai-partai nyang na di Aceh, baik nasional ataupun lokal, hei mandum ketua-ketua nyoe, peusaboh, peusaboh ide. Kesimpulan jih nyan adalah misi, visi dan ambisi oknum tertentu, parlok tertentu di Aceh, sehingga pura-pura wali nyan ureuëng paling saklar, paling netral. Padahai hana kon. Ha, cuma pamflet mantong untuk menetralkan. Padahai ureuëng kiban kisruh parlok ureuëng di Aceh ureuëng nyoe. Dak meusti semestinya wali yang terjun. Kan nyoe kan? Hai, kah PA, hai, kah PNA, hai, kah Sira, hai, kah PDA. Kan nyoe kan? Nyoe geutanyoe ureuëng parlok sama-sama ureuëng nyoe. Semesti jih nyoe keuh ureuëng nyoe momen untuk lawan Jakarta uroe nyoe. Ya. Tapi sungguh uroe nyoe nyang tasayangkan, ureuëng sesama parlok uroe nyoe menjadi musoh ureuëng Aceh. Toh, tatamong rot PA, ka musoh PNA. Tamusoh, tatamong PNA, ka jeuet keu musoh ngon PDA. Tatamong rot PDA, ka musoh ngon Sira. Tatamong rot noe meurisiko, rot deh meurisiko. Semestinya oleh aktor-aktor politik parlok nyoe bersatu padu kita lawan uroe nyoe. Dengan na momen. Iya, lawan politik nasional uroe nyoe. Hana lé muprang lah. Ah, hana lé muprang. Itu namanya perang diplomasi uroe nyoe. Ya, betul. Kan ya kan? Dikala mungkin uroe nyoe parlok ék bersatu padu geutanyoe uroe nyoe. Nyan pernah ka beurukon ka hengkang beurukon. Sehingga uroe nyoe. Na pernah pun na upeue cit, tapi tetap di bawah. Iya, tunduk kepada, iya. Tapi uroe nyoe ka meunan ka keuh lagèe nyan. Masing-masing na kepentingan droe ka keuh. Di ureuëng PA keudroe geuh, PNA keudroe geuh, di ureuëng Sira keudroe geuh, toh nyang seunang-seunang, toh nyang cam keumai, lagèe Sira beurukon. Lôn teumasok ketua Sira awai. Ya. Ketua Sira. Maka watèe keujadian lôn nyan di Keumala nyan di poh nyan, teumasok lôn ketua Sira watèe nyan. Ketua Sira. Ha, pakon? Dasar nyoe dari ureuëng dalam rot GAM awai. Dikala dudoe lôn ka rot, ka rot sira. Itulah hikmah dan momen MoU Helsinki deungon na begitu konflik dan perdamaian, lahirlah parlok-parlok di Aceh. Ya. Sehingga menurut pertimbangan lôn, parlok watée nyan peuet boh. Ha, nyang lewat verifikasi. Termasuk gab that watée hana lewat. Ya. Ha, tabilang pisang. Lheueh nyan termasuk lôn mata Atta Ghazali Abbas. Na parlok-parlok laén dum kan, nyang lewat cuma peuet boh. Jadi lôn ingin tergugah hati lôn, lagée tapeugah meunoe, teutap tanyoe keuacehan geutanyoe lewat parlok nyoe, sehingga lôn kalon meunyoe PA, lheueh nyan PNA, lôn cenderung até rot sira. Ya. Kukalon watée Muhammad Dada ureuëng pih malem, ureuëng pih termasuk dalam ureuëng berpengaruh di internasional, ya, termasuk na andil watée nyang ba referendum. Ya. Ha, referendum. Bahkan watée referendum pergerakan oleh Muhammad Nazar nyan, oleh pemerintah Republik Indonesia kan ditawarkan, Muhammad Nazar bék peugah referendum. Di masjid, cok otonomi khusus. Jadi, mupakatlah oleh Muhammad Nazar dengan rekan-rekan GAM, dengan rekan perjuangan yang lain. Bék, dia cok merdeka mutlak peugah. Ha, sehingga ka keuh patéh Muhammad Nazar. Yang kecewa geutanyoe uroe nyoe, begitu konflik berkepanjangan, watée ditawar uroe nyan otonomi khusus bék teurimong, karu lom prang watée pergerakan referendum kedua di na maté ureuëng sampai perdamaian MoU berta. Pada akhir jih uroe nyoe, otonomi khusus jih. Maka juga uroe. Ha, maka jih lôn galak alah bah Muhammad Nazar. Ureuëng pih carông, ureuëng pih daat, ureuëng pih saleh, lôn kalon kan, bisa khutbah Jumat, bisa imam. Maka na partai laén meusti lagée tu, Abi Lam Pisang, watée nyan gubernur cit. Lôn watée nyan, lôn kalon situasi kondisi politik Republik Indonesia belum saatnya kancah politik Aceh lawan Jakarta dengan oleh ureuëng ulama-ulama yang saleh-saleh. Karena nyoe politik Jakarta nyan harus tapeuleueh mafia, harus mafia. Jadi mafia nyang na ilmu agama. Menurut keunira lôn, teumasok Muhammad Nazar, mafia. Tapi punya etika. Ha, punya patron istilah jih, punya ilmu agama. Sehingga lôn cenderung that-that rot Muhammad Nazar. Ya, nyoe rot PA, hana cenderung. Rot PNA watée hana cenderung. Dudoe watée Muhammad Nazar watée nyan beurangkat u Jawa karena berbagai tekanan-tekanan, sehingga watée nyan han sép lé kuota rakan, sehingga hana didaftar lé sira watée nyan. Nah, maka dudoe lôn beralihlah ke partai PNA watée nyan. Bahkan pernah ék caleg watée nyan sigohlom. Sigohlom rôn-rôn ék caleg. Nah, jadi mungkin Allah hana geubri raseuki lôn di sinan, ka keuh hana lewat. Alhamdulillah kan. Ya, mungkin na hikmah mandum. Gèt, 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 gèt. Harapan droeneuh sebagai ureuëng nyang ka dianggap ureuëng tuha lam perjuangan. Nyoe harapan droeneuh lé keu pemerintah tu. Untuk keu rakyat agar peue harus diperbuat lé pemerintah keu rakyat agar masyarakat nyoe bék lé susah, bék lé apa-apa, ka han makmu beuseunang lah udeb. Nah, kiban harapan droeneuh? Nah, nyoe harapan lôn uroe nyoe, peue saja program-program nyang na dari pemerintah untuk kesejahteraan rakyat. Nyoe oleh pelaksana di lapangan, apakah DPR, apakah pihak-pihak lain, nyoe beutôi-beutôi trok kepada harapan dan tujuan. Nah, bék lagée barokon tapi. Ya. Na bantuan meusti jih dari pemerintah ke masyarakat. Nyoe peudoséh kan? Lagée ureuëng toh ék. Ya. Ék ureuëng toh ék, bék teubiet, bék sapai. Ha, ijak seungko. Bah ijak seungko jih kai kab sikhan. Ijak bacé jih pajoh saboh sagoe. Ya. Ijak seumiet jih raya bah, kai kab saboh nyan. Oh, ijak groe jih pi raya pajoh ék. Saboh nyan, ijak aneuk biléh. Sehingga kru ék trok gampông. Nyoe keuh program-program pemerintah nyang dari ateueh cukup göt, tapi watée trok miyueb, pelaksanaan di lapangan kabur dan ngawur. Nyoe. Maka harapan lôn, ureuëng nyoe mandum geutanyoe transparan. Dari pemerintah geusalurkan kepada lembaga terkait untuk geutangani hal tersebut. Coba berikan seadanya kepada nyoe kon. Bantuan tu bayar droe-droe koh lé saboh balum droe nah. Dengan segala persyaratan dengan itu, sehingga ureuëng nyang likot preh, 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 sapeue dan trok. Oh, lagée. Nyang keu meunan. Nyoe sabe-sabe takalon nyang teujadi. Program pemerintah cukup göt, tapi pelaksanaan di lapangan di bawah nyan tidak tepat guna dan tidak tepat sasaran. Pelaksana ya. Nyoe keuh nyoe. Kana fee nyoe, kana fee jih, kana macam-macam. Padahai oleh pemerintah nyang ka geubi jabatan tertentu pasti na gaji kepada ureueng nyan. Ya. Tapi kenapa orang tersebut di samping gaji, beuna korupsi lom? Minta jatah lom. Ha, minta jatah lom. Fee di ateueh fee. Sehingga nyoe keuh nyoe sabe-sabe masyarakat dideungoe mantong na bantuan, na nyoe, na jih. Ha, jadi Kemudian, waktu itu, harapan, ayo kali harapan keu pemerintah. Ya. Harapan tanyoe keu bangsa Aceh, keu ureueng Aceh apa? Harapan keu ureueng Aceh uroe nyoe, ureueng Aceh uroe nyoe, banmandum beusyarong tanyoe uroe nyoe. Bèk lé dipeungeut lé nyum lé keuadaan, buka mata seluas-luasnya, peue nyang harus berbuat uroe nyoe, peue harus takeureuja. Coba mari uroe nyoe berkreatif dan aktif, pasti Allah geubri rezeki. Bèk tok mengharap dari pemerintah kan. Yang penting dah beutôi. Ya, penting ibadat, harkat guna, bersikap jujur dan adil, insya Allah Allah akan geubri nanggroe Aceh aman, damai, tentram dan makmur. Lau anna ahlul qura. Ha, lau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna barakatan alaihim minas sama'i wal ard. Walakin kadzabu fa akhaznahum bima kanu yaksibun. Artinya? Ha, sekiranya ahli nanggroe amanu wattaqau, beriman dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Taala, lafatahna alaihim, sungguh Kami bukakan di atas mereka itu keberkatan di langit dan di bumi. Artinya keberkatan di langit, bisa saja Allah geubri ujeuen, geubri kemakmuran macam-macam, geubri kemakmuran di bumoe lagèe nyan cit. Geubri meu. Ha, geubri meu, geubri padé, geubri minyeuk. Tetapi ureueng nyoe dikala geutanyoe tamaksiet, talawan Allah Taala, hana amanu wattaqau. Harta na, apa-apa. Tapeulah drien, drien ureueng nyoe tabeue tu. Tapeulah rambot, rambot hana tabloe, tapeulah meu, meu, na meu cok lé gob. Ka lheueh maté ureueng meuploh-ploh droe lam lubang meu. Ya. Ha, alah na ureueng kubeue dong leumo, ka abéh keunong PMK. Tapi bloe untuk kubeue hana tabloe lé. Yang intinya, itu semuanya. Secara khusus, betul, Allah Taala. Nyan keuh nyan. Allah Taala, "In tansurullah yansurkum." Pasti Allah akan geubri berkat dan kemakmuran kepada geutanyoe. Mungkin beuna. Terima kasih, Teungku. Gèt, gèt, gèt. Terima kasih that sama-sama. Amin ya Allah. Buat aman tentram. Oke, teman-teman. Demikianlah yang dapat kami bincang-bincangkan. Mudah-mudahan apa yang kami bincang-bincangkan ini menjadi manfaat bagi kita semua, khususnya bagi orang Aceh. Terakhir di saya, Teungku Muhammad Nur, channel Ureueng Tuha 76, undur diri dan mohon pamit. Mohon maaf atas segala kekurangan dan terima kasih atas segala perhatian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.